Чӑваш Енре хӗҫ-пӑшалпа саккуна пӑсса усӑ курнӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин следстви уйрӑмӗ икӗ арҫынна айӑпланине пӗлтерет. Саккуна пӑсакансенчен пӗри – наган, сунара ҫӳремелли пӑшалпа патронсем сутма тӗллев лартнӑ, тепри вара – туянас текенни. Сутса туянас тӗллевпе палӑртнӑ тӗлпулура вӗсене Федераци хӑрушсӑрлӑх службин ӗҫченӗсем тытса чарнӑ та. Шупашкар хулинчи Калинин район сучӗ саккуна пӑсакансен тӗлӗшпе приговор вуланӑ. Пӗрне – виҫӗ ҫуллӑх, теприне вара 11 уйӑхлӑх ирӗкрен хӑтарнӑ.